Diam dyn eich sylw am ychydig amser heddi at yr darn dwi wedi darllen o gynta Corinthiaid pennod 15. Ac mae Paul yn y rhan hon yn atgoffa'r Corinthiaid o'r efengil nath ei rannu gyda nhw. A mae'n dda weithiau i ni gael yn atgoffa o beth yw sylfaen yr efengil. I ni'n byw ein bywydau bob dydd yn gwmpas y byd a'i bethau, ond mae dda i gael adeg i ddod nôl at atgoffa'n hunain beth yw ABC yr efengil. Mae Paul yn gweud, nawr frodi'r ychwerydd, dwi eisiau atgoffa chi'n llawn o'r newyddion da nes I ei gyhoeddi I chi. A dyna'n syml sydd gyda fi heddi yw atgoffa'n hunain am beth yw cynnwys yr efengil. Dwi'n cymryd yn destun mas o lyfr Job, pennod 14 ac adnod 14, llyfr a sgrifennwyd ganrifoedd gyn Crist. A gewn ni'r llun gynta ar y sgrin os gweli dim yn dda, Eilir? Oce, popeth yn iawn. Dyw'r lluniau ddim yn gweithio ar y sgrin, mae'r lluniau I fod I fynd gyda'r bregeth. Os technegol, technology is a wonderful thing, medden nhw, pan bod e'n gweithio. A pan bod e ddim yn gweithio, wel, mae'n neud yn gorau hebddo fe. Felly daw ei weithio nes ymlaen. Ond nôl at Job de, pennod 14 ac adnod 14. Mae Job yn gofyn un o gwestiynau mawr bywyd. Cwestiwn dwi'n siŵr I ni gyd wedi gofyn rhywbryd neu gilydd. A dyma'r cwestiwn gyda Job. Ar ôl I rywun farw, fydd e'n cael byw eto? If someone dies, will they live again? Sym cwestiwn mwy na na I gael. A mae'n gwestiwn dwi'n siŵr I ni gyd wedi gofyn rhywbryd neu gilydd. Mae'n gwestiwn sy'n poeni pobl ar hyd yr oesoedd hyd at y dydd heddi. Wyddwch chi bod miliynau o bunnoedd yn cael ei wario yn flynyddol mewn ymgais I geisio ymestyn bywyd neu hyd yn oed I drial byw am byth. Dwi'n mynd I roi chi nawr 2 enghraifft. Dwi'n meddwl sy'n gwbl bizar. Ond maen nhw'n wir a dwi'n mynd I rannu nhw gyda chi, sut mae rhai bobl wedi wneud ymdrech I geisio ymestyn bywyd. Y cyntaf sydd gyda fi yw dyn o'r enw David Asprey o Unol Daleithiau America. Mae David Asprey yn awdur llwyddiannus, mae'n siaradwr cyhoeddus, mae blogs da ger y we, mae fideos ar YouTube. Os chi moyn gweld llwch chi googla neu wedi mynd ôl David Asprey. I bwnc arbenigol yw sut mae ehangu hyd bywyd achos mae'n credu bod modd nawr i'r corff dynol I fyw I fyny at 180 mlwydd oed. Nawr, I chi gyd mynd in, os ydyn na'n wir, yn Mia Shakespeare yma, 180 mlwydd oed yn ôl David Asprey. Mae wedi ysgrifennu llyfrau, a mae un llyfrgell superhuman, a beth mae'n gweud ar y clawr, The Bulletproof Plan to Age Backward, and maybe even live forever. Lle bod chi'n meddwl bod e jyst yn rhyw cranc, mae wedi cael y New York Times best-selling author 3 gwaith, a chi ddim yn cael hwnna ar ware bach. A mae jyst yn dangos bod yna fobl I gael sy'n llyncu mewn beth sydd gyda David Asprey I ddweud. Mae hunan yn cymryd I fyny at, sa'n gweud bod e'n neud bob dydd, I fyny at 150 o supplements. Vitamins, minerals, anti-aging supplements. Yn ddyddiol. Nawr, os chi meddwl bod rhai o chi'n fod cymryd lot o dabledi, wel, chi ddim wedi dechrau I gymharu gyda David Asprey. Dyna enghraifft rhif 1. Gyda llaw, mae lyfr y superhuman yn cael ei werthu nawr ar Amazon. Sa'n annog, chi fynd yn jyst gweud bod yna. Yr ail enghraifft, tym bach mwy bizar to yn y marn ni, mae yna eraill yn gwario arian mawr I gael eu cyrff wedi rhewi ar ôl iddyn nhw farw. Yn y gobeith, bydd technoleg wedi datblygu digon I ddod â'r cyrff nôl yn fyw rhywbryd yn y dyfodol. Mae yna gwmnioedd yn America ac un yn Rwsia yn cynnig gwneud hyn.
Y cost, dim ond arian sy'n eisiau fe, y gost yn America i gael eich corff wedi rhewi ar ôl farwolaeth mewn ffordd arbennig yw $200,000, $200,000, neu $80,000 am rewi'r ymenydd, y brain yn unig. Os chi'n mynd i Rwsia, fe gwch chi fe tyn bach yn chipach. Yn Rwsia, 36 o filoedd o ddoleri am rewi corff, 18,000 o ddoleri am rewi yr ymenydd. Nawr, pam dwi'n gweud hyn wrthoch chi? Pam dwi'n gweud y pethau wrthoch chi ar fore Sul? O, gret, mae wedi dod i weithio nawr. Dyna ni, un mlaen tote na'r llyfr David Asprey, mae yna'n eilinau ffantastig. Rhyna yw'r container tanks lle mae bobl yn rhewi'r cyrff yn America ac yn Rwsia. Newn ni aros fyna, diolch yn fawr mae Eilir wedi cael yr lluniau i ddod. Pam dwi'n gweud y pethau wrthoch chi mewn oedfa ar fore Sul ym Mhenywel Carfyrddin? Wel, dwi wedi gweithio nhw chi i ddangos mor desbryd mae pobl i ymestyn eu dyddiau neu hyd yn oed i fyw am byth. Ond y tristwch mawr yw bod nhw'n chwilio am fywyd a bywyd trygwyddol yn y man anghywir. Mae'r Beibl yn gwbl glir bod bywyd trygwyddol o fewn cyrraedd pawb, a dyw e ddim yn costi yr un geiniog. Mae'n rhodd wrth Dduw a daeth Iesu'r byd i'w drosglwyddo i afel bobl cyffredin. Ie, bobl fel chi a fi, a bobl sy'n gwylio ar yr YouTube heddi, Iesu Grist i dod i gyflwyno bywyd am ddim, bywyd trygwyddol am ddim i bob un ohono ni. Dywedodd Iesu yn Efengil Ioan, pennod 11, adnod 25. Fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. Does neb yn hanes y byd wedi cael gymaint o ddylanwad ar ddynoliaeth a wnaeth Iesu. Mae hwnna'n ffaith. Sy'n eisiau chi fod yn Gristion heddi i dderbyn yna. Mae haneswyr yn cytuno. Mae'r person sydd wedi cael mwyaf ddylanwad unrhyw sydd wedi byw eriod yw Iesu Grist. Ond oeddech chi wedi meddwl eriod siwt mae Iesu wedi dod mor enwog? Beth sydd wedi peri bod enw Iesu wedi lledaenu ar draws y byd? Wel, nid oherwydd rhyfeddod ei enedigaeth, na ei ddysgeidiaeth, na hyd yn oed ei wyrthiau, mor wych oeddent. Yr hyn sydd wedi gosod Iesu ar wahân i bawb arall sydd eriod wedi byw yw'r gred ei fod wedi atgyfodi. A gewn ni'r llun nesaf, plis Eilir. Hynny yw bod Iesu yn wahanol i bawb arall wedi gorchfygu y gelyn olaf. Nawr, mae'r cyfeiriad ysgrifenedig cyntaf at yr atgyfodiad, the first written reference i'r atgyfodiad yn dod o lythyr cyntaf Paul at yr eglwys yng Nghorinth, sef y darn ni jyst wedi edrych hwnnw ar y dechrau. A mae'r llythyr hwn wedi ysgrifennu dim ond 20 i 5 mlynedd ar hugain o flynyddoedd ar ôl amser Iesu. Llun nesaf. A mae hwnna yn bwysig iawn. Mae'n dangos i ni beth oedd cred y Cristnogion cyntaf, gan gynnwys y rhai oedd yn adnabod Iesu a oedd wedi bod yn ei gwmni. Mae hwnna'n dangos bod y Cristnogion cyntaf wedi credu yn yr atgyfodiad. Mae rhai bobl wedi trial gweud bod yr atgyfodiad yn add-on by a later generation. Hynny yw, oedd rhywbeth wedi digwydd i'r corff, oedd Iesu, ddim corff Iesu i gael, a mae rhai wedi gweud, o, dath y gred yn yr atgyfodiad spel ar ôl ni. Wel, mae hwn yn profi bod na ddim yn wir, achos oedd Paul yn ysgrifennu o fewn 20 mlynedd i 5 mlynedd ar hugain ar ôl amser Iesu. Dewch i ni gymaru yna gyda Dewi Sant, enghraifft. I ni gyd yn gwybod am Dewi ein nawdd sant. Oedd Dewi yn berson hanesyddol. Bydd e'n rhodio'r ddeiar hon, bydd e gyda ni yng Nghymru. Nath e lot o waith da, nath e ledaenu'r efengil yng Nghymru. Ond i chi'n gwybod pryd ysgrifennwyd hanes Dewi Sant yn gyflawn? Bron 500 o flynyddoedd ar ôl amser Dewi. Ysgrifennwyd e gan yr esgob Rhygyfarch yn y flwyddyn 1095. Bron 500 o flynyddoedd ar ôl amser Dewi Sant. Sy'n golygu bod llawer iawn o bethau ni'n gwybod am Dewi, wel, sy'n sicrwydd o gwbl bod nhw'n hanesyddol wir. Enghraifft, ni'n gwybod am yr hanes yn beth i Dewi'n pregethu a'r darn tir yn codi. Ond mae'n stori fach neis. Ond ddigwyddodd hwnna'n iawn. Mae'n amheuaeth mawr gen i am hynny.
ond mae mor wahanol i'r hanes sydd gyda ni am Iesu. Oedd bobl wedi ysgrifennu am Iesu yn fuan ar ôl cyfnod Iesu. Oedd bobl llygad-dyst yn bresennol, a na beth sydd gyda ni mynd gyda Paul. Wel, yn ei lythyr de, mae Paul yn nodi 4 pwynt sydd yn ei dibef yn sylfaen hanfodol i'r ffydd Gristnogol. Sy'n ni'n gofyn i chi heddi a rhoi 1 munud i chi? Sa'n mynd i wneud ond meddyliwch sy'n ni'n rhoi 1 munud i chi, a i chi sy'n gwylio adra ar YouTube hefyd, 1 munud, mae rhywun yn gofyn i chi, beth yw'r efengil? 1 minute, your time starts now. Beth byddech chi'n gweud? Chi'n ffili gweud popeth? Beth byddech chi'n gweud? Siwt byddech chi'n crynhoi beth yw'r efengil mewn 1 funud? Mae'n rhywbeth i feddwl amdano. Wel, mae Paul gyda ni mynd a chi'n lle gweld ar y pwyntiau yma byddai'n dod y trynar, mae Paul yn crynhoi beth yn ei farn yw sylfaen yr efengil. Pan ni'n adeiladu tŷ, chi'n fod cael sylfaen gadarn. A mae'r un peth gyda'r efengil. Beth bynnag sydd gyda ni ddweud, mae'n goffod dechrau gyda'r pwyntiau hyn. Pwyntiau Paul de, 4 pwynt mae'n gweud. Gyntaf oll, bu Iesu farw i dalu dyled pechode'r byd. Pwynt 1. Pwynt 2, fe rhoddwyd mewn bedd. Pwynt 3, daeth yn ôl yn fyw. Pwynt 4, fe gwelwyd gan nifer. Dyna meddwl Paul yw hanfodion y ffydd Gristnogol. Beth bynnag arall sy'n ei ddweud, mae rhaid cynnwys y 4 pwynt na. Dyna yw hanfodion yr efengil hyd y dydd heddi. Sdim hawl gyda ni, fel mae rhai wedi treol wneud, i newid y neges, na'i haddasu mewn unrhyw ffordd gan dybio falle bydde hynny yn apelio at bobl yn hoes ni. Mae bobl yn rhy soffistigedig heddi, meddyn nhw, i gredu yn rhywbeth goriwch naturiol, i gredu mewn atgyfodiad. Sdim hawl gyda ni newid o gwbl. Dewch i ni felly edrych yn fwy manwl ar beth mae Paul yn ei alw yn sylfaen yr efengil. Y pwynt cyntaf yna, bu Iesu farw i dalu dyled pechode'r byd. Gewn ni'r llun nesaf. Ni wedi clywed sawl gwaith bod Iesu wedi marw dros ein pechodau ni. Mae'n gweud mewn Corinthiaid, bu Grist farw dros ein pechodau ni. Mae yna berygl bod wedi colli i ddylanwad, bod wedi colli impact. Ni wedi clywed i gwmynt o weithiau, bydd Iesu farw drosto fi. Mae yna berygl bod e'n colli i effaith arno ni. Beth mae dweud bod Iesu Grist wedi marw dros ein pechodau ni yn ei olygu? Falle bydd hanesu'n o adeg Napoleon yn helpu ni ddeall yn well. A gwn ni'r llun nesaf. Chi gyd wedi clywed am Napoleon Bonaparte. Oedd e'n ryfelwr nerthol. Nôl. Diolch myna. Oedd e'n ryfelwr nerthol. Oedd i fyddin yn cynnwys bobl oedd yn frwd o'i blaidau, bobl oedd yn gweud di'n credu dros achos Napoleon, a dwi'n barod i frwydro dros achos Napoleon, ac oedd eraill yn conscripts, bobl oedd jyst ddim moyn bod yn ei fyddin ond oedd wedi cael ei gorfodi i fod yna. Oedd y conscripts yn cael ei dewis ar random, dim yn rhianebyg i'r ffordd mae bobl yn cael ei dewis i fod ar y rheithgor heddi, jury service. Sa'n gwybod os rai o'ch chi wedi bod ar jury service neu beidio. Digwydd bod dwi ddim wedi. Ond os chi wedi bod ar y rheithgor, chi ar y rheithgor achos bod eich enw chi wedi cael ei ddewis mas o'r rhestr etholiadol. Yn debyg iawn amser Napoleon, os byddech enw chi'n dod lan, bydde rhaid i chi fynd i faes y gad, ond oedd e'n dod lan yn reit aml y pryd hynny, dim, digwyddiad yw enw bod rhywun yn mynd ar y rheithgor, ond adeg Napoleon, digwydd dod mas i chi, o'r rhai yn safio goffod mynd i'r fyddin, os eich enw chi'n dod mas, a bod chi'n ddyn, o chi'n gorfod mynd. Yr unig eithriad bydde eich bod yn llwyddo gyda rhywun i fynd yn eich lle chi, ond pwy bydde moyn mynd yn lle rhywun arall i ymladd mewn rhyfel? Wel, mae'n hanes rhyfedd am un dyn nath wrthod ymuno ar fyddin ar sail y ffaith ei fod wedi ei ladd fel aelod y fyddin Napoleon 2 flynedd yn blaenorol. Jyst i checo bod chi ar ddyn, chi wedi deall yn iawn. Mae'r boi hyn yn gweud, oedd ei enw fe dod lan yn gweud, sa'i mynd, achos tro diwetha beth sy'n ces i'n ladd.
A sa'n mynd to? Wel, oedd yr awdurdodau wedi clywed pob math o esgusodion pan bod bobl ddim yn mynd i'r fyddin, ond nhw ddim wedi clywed hwn o'r blaen, ond mae hwn yn cranc. Ond mae'r dyn yn mynnu bod nhw'n checko'r records, gewn ni'r llun nesaf. Ar ôl iddyn nhw'n wneud hynny, syndod i bawb, daeth o hyd i'r cofnod oedd yn gweud bod y boi hyn, sa'n gwybod ei enw fe, diwch i ni roi enw fe, diwch i ni alw fe'n Jean-Pierre. Bod Jean-Pierre wir yn ôl y cofnod wedi ladd mewn brwydr 2 flynedd yn blaenorol. Oedd y bachan yn gweud y gwir, oedd y records yn profi ni. Wel, beth oedd wedi digwydd? Wel, yr hyn oedd wedi digwydd oedd bod ffrind agos iawn iddo fe. Rwy'n sengl, rwy'n dibriod, rwy'n heb gyfrifoldebau, wedi gweithio fe, drych, a fi i frwydro yn dyledu. Oedd wedi gweithio'r boi'n Jean-Pierre, mae teulu gyda ti, mae cyfrifoldebau gyda ti, sim cyfrifoldebau fi, a fi yn dyledu. A mae'r gŵr hwn yn mynd i'r frwydr yn lle'r bachan i ni'n galw Jean-Pierre ac yn drist iawn cafodd y ffrind ei ladd yn y frwydr. Ond, nath y gofnod swyddnogol adeg hynny nodi yr enw'r dyn nath ei gymryd ei le. Hynny yw, oedd wedi nodi lawr enw Jean-Pierre. Aethbwyd ar achos gerbron Napoleon ei hunan. Ond nhw mewn dilema, beth ni'n mynd i wneud am hyn? A mae Napoleon yn dyfarnu bod y dyn yn cael mynd yn rhydd am bod rhywun arall wedi cymryd ei le. Hynny yw, gorffodd y bachan i ni'n galw'n Jean-Pierre ddim mynd i frwydo yn y ryfel achos bod rhywun arall wedi cymryd ei le. A nach i ddarlun o'r hyn mae Paul yn olygu wrth dweud bod Crist wedi marw dros ein pechodau ni. Neges ganolog y Testament Newydd yw bod Iesu Grist wrth farw'r y groes wedi cymryd eich lle chi a'n le i. Jyst fel cafodd y Ffrancwr adeg Napoleon fynd yn rhydd am bod rhywun arall wedi cymryd ei le, mae Duw yn dweud bod y rhai sydd â ffydd yn Iesu yn cael mynd yn rhydd hefyd. Hynny yw, Duw ddim mwyach yn cyfrif ein troseddau yn ein herbyn ni. O, di ni wedi troseddu, ond Duw ddim yn cyfrif yn ein herbyn ni, am fod ei fabe wedi talu'r pris. Sylwch bod Paul ddim yn dweud bod nhw'n cael mynd yn rhydd achos bod nhw'n fobl da, neu achos bod nhw'n neud i gorau, neu achos bod nhw'n grefyddol. Mae yna deheddiad yn nhw fel Cymru weithiau i feddwl na ynddo fe, bod Duw yn derbyn ni achos bod ni'n neud yn gorau, neu achos bod ni'n grefyddol. Ond nid yn beth mae Paul yn gweud, mae Duw ddim yn cyfrif i troseddau yn ei herbyn nhw am bod rhywun arall wedi sefyll yn ei lle nhw, bod Iesu Grist wedi marw yn ei lle nhw. A felly, mae'n dweud bod nhw'n cael mynd yn rhydd. Mae'r Beibl yn gwbl glir. No messing about gyda'r Beibl. Duw ddim yn cymryd pechod yn ysgafn. O'r dechrau'r Beibl i ddiwedd y Beibl, Duw ddim yn cymryd pechod yn ysgafn o gwbl. Weithiau yn y byd hwn, mae bobl yn get away gyda troseddau. Ni'n clywed yr newyddion weithiau bod rhywbeth ofnadw wedi digwydd, a maen nhw'n gweud, no arrests made. Hynny yw, dyn nhw ddim wedi ffindio mas pwy wedi wneud e, a mae rhai bobl yn get away gyda pethau. Ond dyw hynny ddim yn digwydd gyda Duw. Mae cosb am bechod. Boed ni byth angofio hynny, mae cosb am bechod. A mae pawb, gan gynnwys chi, fi a Paul, ei hun wedi pechu. Ond, a dyma'r ond mawr, mae Duw yn ei gariad ryfeddol wedi rhoi ni ffordd i ddianc. Ac yn y llun nesaf, mae Duw wedi trefnu escape route i ni. Iesu Grist ei hun yw'r escape route. A mae'r Efengil yn ein hannog ni i roi ein ffydd a'n gobaith yn llwyr ynddo fe. Gan gredu, fel mae Paul yn dweud bod Iesu wedi marw dros ein pechodau ni. Ac yn y llun nesaf, mewn llythyr arall at y Rhufeiniaid, pennod 8 ac adnod 1, mae Paul yn ei osod e fel hyn. Dydy'r rhai sy'n perthyn i'r Meseia Iesu ddim yn mynd i gael eu cosbi. Yn Saesneg, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. A dyna le mae'r Efengil yn dechrau. Ewn ni mlaen
yn gloi i'r ail bwynt. Mae Paul yn gwneud yn ei lythyr at y Corinthiaid. Pwynt byr iawn yw hwn. Mae Iesu'n dweud, mae'n dweud am Iesu ar ôl ei groesoliad iddo gael ei gladdu. Oedd Iesu di marw, mae Paul yn gweud peth nesaf ddigwyddodd oedd ei wedi gladdu. Wel, chi'n meddwl, a bit obvious, isn't it? Os oedd rhywun wedi marw, bod e'n cael ei gladdu. Wel, not so obvious, achos oedd bobl ar adeg hynny, os oedd wedi cael ei croesolio, wel, oedd mwyafrif ohonyn nhw yn droseddwyr, a byddai cyrff nhw'n cael ei luchio i afon neu dip sbwriel. Ond yn achos Iesu, mae dau berson, sef Joseph o Arimathea a Nicodemus, yn trefnu bod yna le parchus i osod corff Iesu. Bydd oedd hwn, fel o'n i'n gweud wrth y plant yn gynharach, oedd wedi naddu o'r graig ac yn edrych yn debyg i ogof bychan. Roedd hwn yn fedd oedd Joseph wedi prynu iddo hun, Joseph Arimathea, ar gyfer y dydd pan bydde fe'n ymadel ar byd hwn. Oedd Joseph wedi wneud forward planning, ac oedd wedi trefnu lle pan bydde fe yn gadael y byd hwn, le bydde gorff yn cael ei roi i orwedd. Ond pan glywodd Joseph bod dim bedd i gael gyda Iesu, mae Joseph yn gweud, iddo fe gael i fe dde. Mae'n rhoi fe dde i Iesu. Mae nhw'n eneinio'r corff, rhoi llun amdano fe a'i osod i orwedd. Mae'r bedd yn cael ei gau trwy fod carreg enfawr yn cael ei rolio ar draws y fynedfa. Felly fel mae Paul yn gweud, mae Iesu Grist wedi marw dros bechody'r byd, a'r ail beth fe gladdwyd e. Symud ymlaen i'r trydydd pwynt, mae Paul yn gwneud ei lythyr i fod Iesu wedi dod nôl yn fyw ddeuddydd yn ddiweddarach. Dyw amser ddim yn caniatáu i fi ailadrodd ar hanesion am yr atgyfodiad fel maen nhw wedi cofnodi yn yr Efengylau. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn ddigon cyfarwydd gyda nhw. Dwi am yn edrych ar arwyddocad yr hyn mae Paul yn ei ddweud, sef bod Iesu wedi atgyfodi. Beth yw arwyddocad yr atgyfodiad i ni heddi yn 2023? Mwyn ein helpu ddeall, dwi am fynd nôl 2 ganrif a chymryd eglureb o fyd y glôr. Nawr, fel i ni gyd yn gwybod, oedd bywyd dan ddeiar yn fywyd caled ac yn ansicr. Ac un o'r bygythiadau mwyaf oedd yn wynebu'r glowyr oedd y perygl o ffrwydriad dan ddeiar, underground explosion, byddai'n cael ei achosi gan y nwy methane. Mwyn lleihau y perygl i'r glowyr, roedd person dewr yn cael ei gyflogi i fynd o dan ddeiar cyn bod y glowyr yn dechrau ar ei gwaith. A byddai'r person nhw'n cario lamp arbennig. Ac yn y llun nesaf, y defi lamp oedd hi'n cael ei galw, ac oedd gyda'r defi lamp y gallu i ganfod os oedd y nwy methane yn bresennol neu beidio. Os oedd y fflam yn crynu, oedd e'n golygu bod methane yn y pwll, a byddai'r person oedd yn cario'r lamp yn goffod ffoi ar garlam. Ond fel arall, os nad oedd yna gryndod yn y fflam, oedd e'n gadarnhad i'r glowyr bod hi'n ddiogel iddynt fynd lawr y pwll. A dyna chi heddwch meddwl oedd hwnna i'r boes. Meddyliwch nawr, criw o boes ar fi'n dechrau shifft. Ac oedd yn ei meddwl nhw, oedd i fe'n saff i fe lawr y pwll. A mae'r bachan wedi dod nôl ar defi lamp a gweud, OK, boys, popeth yn iawn. Dyw'r fflam ddim di siglo. Sdim nwy methane lawr yna. Mae'n saff i chi fynd lawr y pwll. Chymod, na ryddhad oedd iddyn nhw. Roedd rhywun arall wedi bod ym mherfeddion y ddeiar o'i blaen nhw a wedi dod nôl i ddweud bod pob dim yn iawn. Dim eisiau becso, mae popeth yn iawn. A chi'n gwybod, dyna mae'r atgyfodiad yn mynegu wrth y rhai sy'n credu ynddo fe. Mae'n dweud, peidwch ag ofni, dwi wedi mynd o'ch blaen chi, dwi wedi mynd o'r ochr draw a dwi wedi dod nôl i ddweutho chi bod popeth yn iawn. Yr atgyfodiad sy'n rhoi sail i'n ffydd ni a gobeith am fywyd trwyddol. Os nad yw'r atgyfodiad yn wir, forget it. Dewch i ni fynd gytre nawr. Ond am bod yr atgyfodiad yn wir, mae'n rhoi gwir gobeith ni. Mae Iesu Grist wedi dod nôl a gweud, sy'n eisiau chi boeni. Rhai sy'n ymddiried yn o'i, dwi wedi dod nôl. Mae popeth yn iawn. Ond pa dystiolaeth bydd rhywun yn gweud, popeth yn iawn, Nigel, i ti weid na, ond pwy brawf sy ti de bod Iesu Grist wedi atgyfodi'n iawn? Pwy brawf sy gyda ni? Pa dystiolaeth sydd? A dyna yw'r pedwarydd pwynt
mae Paul yn gwneud yn y darn o dan sylw. Mae'n rhestru wrth y Corinthiaid rhai o'r bobl hynny nath weld Iesu ar ôl yr atgyfodiad. Mae'n enwi Pedr, y disgybl. Mae'n sôn am y grŵp o ddisgyblion. Yn ddiddorol iawn, mae'n sôn am Iago. Nawr Iago oedd brawd daearol Iesu. Ac oedd yn adeg pan oedd Iago ddim yn credu dim byd yn Iesu. Ond mae wedi wneud ymddangosiad personol i Iago. A mae Paul hefyd yn sôn am dyrfa o 500 o bobl a welodd e ar yr un pryd. Nawr, fel o'n i'n gweud yn gynharach, oedd Paul yn ysgrifennu dim ond 20 mlynedd, neu o bosib 5 mlynedd yr hugain ar y mwyaf ar ôl amser Iesu. A felly mae'n medru apelio at lygad dystion oedd yn dal yn fyw. Y sleid nesaf, mae Paul yn dweud yn cyntaf Corinthiaid, pennod 15 ac adnod 6, mae rhan fwyaf ohonyn nhw'n dal yn fyw heddiw, bod rhai sydd bellach wedi marw. Mewn geiriau eraill, mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid, os oes unrhyw amheuon gyda chi, os ydy Iesu'n fyw, bydwch jyst derbyn yng ngair i, ewch i holi'r bobl hyn, maen nhw'n dal yn fyw heddi. Mae rhai nhw wedi marw erbyn hyn, medde fe, ond mae rhan helaeth yn nhw'n fyw, cydwch gael chat gyda nhw, os oes unrhyw amheuon gyda chi. A fel pe bai hynny ddim yn ddigon, mae Paul yn sôn am ei brofiad personol e. Ac yn olaf, meddai Paul, ces i ei weld. Beth nath newid Paul o fod yn un oedd yn casau enw Iesu ac yn erlidiwr ffyrnig o'r Cristnogion cynnar? Chi'n cofio yn y penodau cynnar yn llyfr yr Actau, mae hanes gyda ni am wr ifanc o'r enw Saul o Darsus. Yr un bachan yw a Paul, newidodd e feddwl. Saul o Darsus, na beth oedd ei enw fe pan oedd e'n ifanc. Yn casau enw Iesu. Oedd Iesu Grist iddo fe yn dwyllwr, oedd e ddim yn credu yn enw Iesu o gwbl. Oedd e'n ddyn crefyddol, ond oedd e ddim yn credu yn enw Iesu Grist. Oedd e'n casau dilynwyr Iesu. Mae sôn amdano fe mynd o ddrws i ddrws, yn cael gafel yn dilynwyr Iesu i arestio nhw, i roi nhw yn y carchar. Oedd e'n frwd yn erbyn dilynwyr Iesu. Mae sôn amdano fe yn llyfr yr Actau yn bod yn gyfrifol am y merthyr cynta. Chi'n cofio'r merthyr cynta? Steffan yn cael ei ladd trwy bod bobl yn pelto fe gyda cerrig. Pwy oedd na ar y pryd? Pwy oedd na yn trefnu fe? Pwy oedd na yn gofalu am cote y boes oedd yn pelto fe a cherrig? O'n nhw wedi dod â'i cote wrth draed Saul o Darsus. Oedd e'n fe'n supervisor cyfan. A mae Steffan yn cael ei ladd am ei ffydd yn Iesu Grist. Ac oedd Paul yno yn cydsynio gyda hynny. Beth nath newid ydy? Sut nath e newid? Wel, dim byd llai na'i brofiad ar y ffordd i Ddamascus, lle nath e gyfarfod â Iesu ei hunan. Wrth orffen, dewch i ni grynhoi yn gyflym beth ni wedi bod yn edrych arno. Y testun y bregeth, os chi'n cofio, oedd o lyfr Job, ar ôl i rywun farw, fydd e'n cael byw eto. Cwestiwn o Job di gofyn canrifodd cyn amser Iesu. A dyw cwestiwn ddim yn cael ei ateb yn llawn tan dyfodiad Iesu Grist. Ateb gorfoleddus y ffydd Gristnogol i'r cwestiwn hwn yw bydd. Fe fydd yn cael byw eto, a hynny am fod Iesu Grist wedi gorchfygu marwolaeth unwaith ac am byth. A dyma'r pwynt bwysig, mae ei fuddugoliaeth ef yn eiddo i bawb sy'n ymddiried ynddo fe. Chi'n ymddiried yn Iesu Grist heddi? Wel, os i chi, mae fuddugoliaeth yn eiddo i chi hefyd. A'r sleid nesaf. O angau, meddai Paul ar ddiwedd i lythyr, o angau, ble mae dy golyn. Ni'n clywed yr adnod hyn weithiau mewn angladd. O angau, ble mae dy golyn. Fel y gwyddwch chi, dwi'n siŵr, colyn yw'r gair Cymraeg am bee sting. Mae'r rhan fwyaf ni siŵr o fod rhywbryd neu gilydd wedi cael pigad gan wenynnen. Dwi'n fab i wenynwr. Mae'n had wedi cadw gwenyn, wel, ddardw i gael. Mae'n goffa roi fyny nawr, mae pethau wedi mynd yn ormod iddo fe. Ond mae wedi cadw gwenyn. Dwi wedi byw ymysg gwenyn a cychod gwenyn, ac yn naturiol dwi wedi cael mwy na, wel, sa'n gweud mwy na'n siar, dwi wedi cael mwy na'n siar o bigiadau hefyd. Fi'n gwybod beth yw pigad gwenyn. Dwi ddim yn rhywbeth dymunol. A na pan mae bobl yn ffoi pan mae gwenyn gerllaw. Ond mae yna hanes am dad y merch yn mynd mewn car.
A rwffodd neu gilydd mae gweininen yn mewn y car. A mae'r ferch fach yn mynd i panig llwyr o weld y gweininen yn y car. Chi'n dychmygu'r sefyllfa yna? Mae'r tad yn gyrru, dyw e ddim mewn sefyllfa i stopo'r car mewn ffordd cadw fynd. Mae'r ferch fach y bwysau a mae'n sgrada yn y lle mas, mae ofon, mae'n becso, bydd hi'n cael ei ffigo gyda'r weininen. Mae'r weininen yn glanio ar y windscreen, a mae'r tad yn gyrru a un llaw a mae'n treol estyn mas fel la i ddal y weininen, gyda'r bwriad i roedd ei mas drwy'r ffenest. Ac wrth bod e'n estyn allan at y weininen, mae'r weininen yn ei bigo fe. A mae'n dianc, a mae'n mynd rown y car. Chi'n gwybod bod chi'n poeni gwenu, maen nhw'n mynd yn wath byth. Oedd e'n rown y car yn mwy gwyllt na geriod o'r blaen. Mae'r ferch fach yn mynd i fwy o banig byth. Ond mae'r tad yn troi at y ferch yn gweithio, sy'n mysdi fecso'r agor, medde fe? Mae'r weininen wedi fy mhigo i. A chi'n gweld, yn wahanol i bicwnen, neu gwenyn myrch, chi'n defnyddio'r term gwenyn myrch, neu dod â fe'n Saesneg wasp, unwaith mae gweininen dof, neu gweininen sy'n dod â mêl yn gallu pigo. Mae hi'n gosod i cholyn a mae'n gadael y colyn mewn yn y person mae'n pigo. Mae gwenyn myrch, neu wasp, dwi ddim yn gollio y colyn, mae'n lle pigo sawl gwaith. Ond gwenyn sy'n dod â mêl, unwaith mae'n pigo, ac oedd y colyn wedi cael ei roi yn y tad. A mae'r tad yn gweithio'r ferch sy'n eisiau di fecso rhagor achos mae'r weininen wedi fy mhigo i. A chi'n gwybod na beth mae Paul yn golygu wrth dweud o angau ble mae dy golyn. Mae angau wedi rhoi ei golyn yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi cael ei bigo yn gas iawn fel bod dim angen i ni gael ein pigo byth. A dyna chi gariad anhygol difesur. Y cyfiawn yn marw yn lle'r anghyfiawn. Y perffaith yn cymryd y gosb ond yn ddyledus i ni yr amherffaith. Fel mae Gwilym Hreithog yn dweud i ni ymyn, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. A chi'n bod y cyfan sy'n ofynnol ohonom ni yw bod ni'n derbyn y rhodd. Derbyn y rhodd am rhysiadwy o fyddeiant am bob bai, bach a mawr, gan roi ein ffydd yn llwyr yn yr arglwydd Iesu. Gawn ni'r llun nesaf. Adeg yn y Dolig, mae anrhegion yn cael ei rhoi wrth ymyl y goeden. A pan ddaw'r dydd, ni'n agor y perseli gan dderbyn y rhoddion gyda llawenydd a diolchgarwch. Pwy ar wyneb y ddeiar sy'n gadael bocsys wrth y goeden am ddiwrnodau ar ôl Nadolig gyda'i agor nhw? Meddyliwch mae'n dod gwyl San Steffan, meddyliwch mae'n dod yn ddydd Calan, a mae'r anrhegion dal i fod wrth y goeden heb ei agor nhw. Pwy bydd e'n neud hynny? Wel, neb felly dwi'n gwybod, ond yn anffodus, dyna'r union beth mae cymaint yn gwneud gyda rhodd Duw. Iesu Grist yw'r rhodd fwyaf eriod, a mae'n cael ei gynnig i ni am ddim. Ac eto mae gymaint o bobl yn gadael y rhodd fes fe wrth y goeden a gweud, no, sorry, not interested. A'r sleid ola, please, Eilir. Mae'n adnod yn llyfr ola'r Beibl, datguddiad pennod 3 adnod 20. Mae Iesu Grist yn dweud, wele rwy'n sefyll wrth y drws ac yn curo. Drws ein calon i hwnna. Mae'n curo a mae'n dweud, os clyw rhywun fy llais, ac agor y drws, dof i mewn eto. Mae Iesu Grist mynd yn wneud a ddewid. Os unrhyw un yn agor drws i calon, iddo fe, mae'n dod i fewn trwy ysbryd i fyw yn ei bywyd nhw. Gai ofyn i chi heddi, chi sy'n yma'n bresennol, chi sy'n adre'n gwrando ar YouTube, gai ofyn cwestiwn personol i chi. Odi chi wedi clywed i laisiau? Odi chi wedi agor drws eich calon iddo fe? Wel, os unrhyw un sy'n gwrando heddi, sydd wneud hynny, neu sydd ddim yn siŵr, gai annog chi, peidwch yn mynd i gysgu heno, nes i chi droi ato fe. Cyffeswch iddo, byddwch yn onest iddo fe, gwedwch iddo fe am eich hanilyngdod a'ch beie. Piwch cuddio dim wrtho fe. Diolchwch iddo fe am farw yn eich lle, a gwahoddwch i'ch bywyd
yn ffrind ac yn waredwr. Achos dim byd yn fwy pwysig na gwybod eich bod yn eiddo i'r arglwydd a bod eich enaid trygwyddol chi yn ddiogel. Chi'n gweld, sy'n eisiau llyncu tabledu rhywun beth y David Asprey? Sy'n eisiau rhewi'r corff? Mae fi, meddai Iesu, yw'r atgyfodiad a'r bywyd, a'r sir cyfan sy'n angen i bod ni yn ei dderbyn e. Gogoniant i'w enw. Amen.